Kan hnulei ah khan lehthah ding ka si hoi le lehthahnak ding ahcun le kan nih kan rak tuah tawnmi te khi um ve ko le mah kha lehthahnak ding ahcun kan van suai le kan van ti le kan i al tuk cang. Monu kan ṭhit dingmi nu nih a duh ning kha phundang, a maw nih a duh ning phundang, a kawi le pawl le tlangval pa tu kha cu nu pawl ti ning paoh kha an lungtling cu a nungak nu kha mi dawh nawn si kho ve kha pa lei nih kha cu kan thi kho sual ti zong khan hi phak pa sala cu nu lei ti ning paoh khan ti le ah si ko nan ti ning an ti ko ti khan ka hei ti le anmah bak kha mo a maw le pawl le anmah khan i ko cu Le kai ruahmi cu Khrihfa mi nih kan hei tuah tawnmi heh tiah kan i al tawnmi hi Baibal ca chung cu rak si lo. Lehthahnak kong hi Baibal ca um bak lo. Puanrang nan phah la le an kal la ti zong um bak lo. Zungbut nan i thleng la ti zong um lo. Biakamnak nan tuah la ti zong um lo. Puanrang phahtu ah a dang pahnih nan auh hna la ti zong um lo. Si lo maw? Hei chim lengmang khan cun sawngdan van zong um lo. Cucu van lo tu zong ha duh an duh bak lo. Le aw kan el ning he mak khi pa lei kha dai tin um le a si. Cu lo le bang ahcun a buai thlak ding khi tam ngai. Cu pakhat. Pumhnak ah solo voi hnih sak le voi khat zong hi voi khat sak lawng kan el hoi cu. Caan sau tuk a timi le kan Khrihfabu ah cucu aw ṭha min um ko cun si a sak la lo a timi Khrihfa upa kan el hoi cu. A donghnak ah ka timi hna cu Bible ca solo sau ti zong um lo eh. Pumhnak ah Bible ca hin vei nan i pumh tikah solo sau ti zong um lo. Kan el mi hi Bible caleng a si ka ti hna le ah an ruat ngai. Bible caleng i kan i uk khawh lomi thilri khi upadi kan suai. Khrihfabu nih mu hi cu Bible caleng a si caah uk khawh lonak cu suai si kan ti le kan suai le cucu kan i kalh sual si ahcun eh ka zawn hi kan i chuih pa ni te remh i si kan ti le upadi kha kan remh ṭhan. Bylaw zong kan suai hi bylaw hi cu remh khawh lengmang ding in kan ti le a tinek deuh a tlang a hrampi si lo mi kha cu kan hei suai le kan suai mi ah khan lahkhah hna kan hei telh le remh si kan hei ti le a caan caan ahcun pastor lahkhah hna kha kaiter duh na ṭhumh ma duh na kan um kan um le tu tiang cu ṭhumh ngaingai cu nan kan ṭhum rih lo dawh a kai le kap hna khan kan kai kai duh lo mi rumro zong an um ve. Khrihfa upa pawl zong hi zeidak pastor lahkhah kai cu kanmah phaisa ti bang khin nan duh ve lo le kha kha zeiti awk ṭha asinain kha kha Bible ca um lo. Bible ca um lo tikah kha upadi te kha kan i suai le cu upadi ning cun kan kal le he kha kan i su deng deuh cang ti paoh ah khan kha upadi kha kan remh tawn. Le cuticun vei a tlangpi in Laimi Baptist Khrihfabu kan kal ning hi si. Bu dang hi an pal an sual an tlamtling lo ka ti duhnak si lo aw sinain hiti chimnak sawsawh ah hin Baptist hi kan rak thawk hmasa tikah Baptist a chuakmi bu dang paoh nih hin Baptist tining hleng in an ti khawhmi um hlei lo. Ti kan tining in an ti khawh deuhmi cu zei kan ti hnga hi kan i ursa deuh, kan spiritual deuh, Lai holh in cun kan Mirang holh in cun, Lai holh in cun kan thlarau deuh ti khi va si hnga cu hla kan sak tikah kan i lei deuh, kan i hloksai deuh, kan kut kan bengh deuh, kan lam deuh hei ti maw, cun ve khi khuang kan tum tik zongah a thang deuh, guitar kan tum tik zongah hin ṭha deuh in kan tum ti bantuk deuh lah ti lo khin cun kha Bible kan pom ning te khan kan i uk ning te zong hi a kal ve. Ai dangmi pakhat tu cu thimnak an nei set lo an nih hi thimnak an neih lo tikah vei a buaimi tlawm deuh fawn. Thimnak ngeih lo hi rak ṭhat ve nak cu a buaimi tlawm deuh. Thimnak um rawh hnu ahcun Bible caleng si tikah aw zeiti theng in nan thim la ti kha um ve ti hoi lo le kan buai ve ning hi nai ngai zi nan laih la lo ti deuh paoh ah kan laih mu nan an hi chuak seh ti kha nan chim hrimhrim la lo ti paoh ah a thli tein kan chim le cucu Bible leng a ummi thil a si tikah thimnak upadi nak kha kan va tuah ve tawn le a zeimaw caan ahcun Baptist nakin bu dang hi an ṭha deuh rua ti ka ruahmi cu fongdar an i thil an nih cu mei in a fongdar pa le ṭha timi cu an i tuah thluahmah ko le hi ṭha deuh maw ti zong khi ka ruat tawn. Kan nih Baptist hi khuazei maw luatnak kan mu hei ti bantuk phun, zei kan ti la, kanmah nawl lo in cun thil a kal lo hei ti phun khin thim biaceih zong ah khuakhan zong ah hin ka bia in a bia tluk awk a si, keimah lei hi ahodah um hei ti phun khin mu kan um le a har. Thimnak zong ah hi pa hi a chuah awk bak si, a chuah lo citcet bu dang chuah phun ruat te ka ruah ve ko la ti tiang hmanh khi dawh kan ruat cu kanmah kong khi cu si lo kan nupi le kong tiang kan va ruat cu kan nu hi chairman chuah awk si zang tukum cu ani hmanh chuak hei ti phun khin mu ani hmanh khi zeihmanh si ve le lo kan nu tlu a tluk hlei ṭung lo tukum cu chairman ṭuan a hau a ṭuan lo citce cu mu hei ti phun khin kan ruat cu kan pastor pa ka tong lai hei ti phun a ṭuan lo citce si le kei cu khin ha buah kai ṭhial la ti phun khin dawh kan ruah mi ko cu le kha kha zei ruangah tiah cun Bible le rak um lomi pawl kan tuahmi khi si cu ke ve cutin nan uk lai timi um lomi pawl khi sihmanhsehlaw Bible ca chung bia hi cu Pathian kan zumhnak le Pathian kan i bochannak le zei kan ti la Pathian he kan i pehtlaihnak ah a herhmi cu Bible ca a tling ko timi kha the deficiency of the Bible kan ti lengmang mi kha a si. Le atu i Khrihfabu kan hei buai tawnmi cu Bible leng thil khi si le a ngaingai ti ahcun a herh zong herh tuk lomi phundang i ka chim siah khan cun nupi ṭhitnak lehthahnak ah puanrang na phah la ma phah lo ti tluk bak khi si. Puanrang phak khi a ka neng tuk cu kei cu a herh in ka ruat le khoika men va lak hnga ka ti. Zeicahtiah a puan khi ai dok kho hoi ṭung lo le pahnih nih an dawh le a doktu zong khi an ningsak te khi an dawh le khi a cat tla ti la khi kan phang khalong kha si la ai ngerh le ai ngerh mi khan tuah kho ti lo dok min he zei he khan cun ma kha ai ngerh mi van rem zong khar ngai cho le lungre thei khin um le aho ni he hi puan rang pa he a chuahpi nga ka ti keimah lungre thei so fo he nan ni tu nan lungre thei la lo Bible ca um lo mi mi khi dawh kan lungre va theih lengmang cu puan rang pha phun hi kan lungre theih mi tam tuk Khrihfabu ah hin ve a zeidang chim lo thut pilpit cung an pa ve caan hmang tu kan thu la ma thu lo ti hi kan buai le atu cu ve American ram ah hin thut lo ding ti mi ni ma tei zei dak kha dak atu cu ka thei lo ami ki thut lo in kan ni Khrihfabu cu kei ka duh lo kan thu la ka ti zeicahtiah Bible caam lo si lo a si caah ai tlum mi cu kan thu ko la ka ti ka thut ka thut duhnak cu ahodah ai pum lo ai pum ti kha ka theih khawh cu aw hika kan thut cun kan thei kho ti hna lo cu pinah khual an um ma um lo ti zong kan thei kho ti lo Khrihfabu ngan cu khual kha cazin pek si kan kan khual um hi ai pum lai ti si le pastor te nih khan a ni ni nih a kan pum pi ca kan i lawm ti kha an that Khrihfabu fa mi cu kha bantuk pek um ti lo le a cung i kan ṭhut lo cun khual nih an um ma um lo zong ti zong kan thei lo aho thla telephone a dek aho thla vei a chungkhat a cawn hna ti bantuk zong kan thei ti hna lo le ka ṭhu bak la ka ti le kei cu tu hi ana ka ting le ka ṭhu ko Bible ca ṭhu ṭhu hlah ti um lo cu te kei ti le mu Le cuticun khi kan Khrihfabu kan timi hi buainak tete a chuakmi hi keimah ka hmuh ning ahcun Bible ca leng deuh an si. Cucaah cun kan ha ngam. Bible ca chung i kan buai rawh hnu ah khan cun kan zumhnak kha a ṭe cang. A zumhnak a ṭe ka timi cu vei kan i nuam ti lo. Bible caleng i kan buai ahcun Khrihfabu chung kan i nuam rih ko. Sihmanhsehlaw Bible ca chung bia i kan buai ahcun Khrihfabu chung kan i nuam ti lo. Kan buainak he ai pehtlai deuhmi ah khan va kal kha kan lung chungah a um. Cucaah cun a si khawh ahcun Bible ca hi cu biahmaiṭhi bantuk ah van chim ka duhmi cu Bible ca hi cu a thiammi nih nangmah i na rel i na lungpin lungpem ning te khan co ko na lung a pem lomi kha cu a thiammi kha hal kha ṭha bik ko ti ka ruat cu lo in na lung a pem lo ning pi i anih nih a ti ve ai pat ti kan timi khi hika chung zong han ka ṭial lengmang a ṭha lo tiin kei cu ka hmuh cu mah te nih rel ah hin kan theih ning hi a perfect bak lo aman Bible ca kan theih ning a tling tam hrimhrim lo sihmanhsehlaw kan theih khawh zat ding in Pathian nih a kan pek hrimhrim ko ti cu ka pom fawn mi le mi karlak ah remnak a sertu cu mi lunglawm nan va si dah theih lo ding pakhat hmanh um lo Thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu mi lunglawm nan va si dah theih lo ding pakhat hmanh um lo Hlan lio ahcun mi thluachuak an si ti si le blessing kan timi hi a Greek holh umtuning cang ahcun lunglawmh deuh a si an ti le nai tein lunglawmh an kan thlen piak ṭha chinchin. Kei cu a caan caan cun thluachuahnak nak hmanh in lunglawmh hi ka duh deuh cu. Thluachuah tampi ngeih kha a hman thiam lo ahcun kan buai tawn cu. Ka chim lengmang mi pakhat kan chim hna hmanh la a hmaan ko rua ka ti hmaan ko rua ka ti timi cu Bible ca kan theih khawhnak ding ka timi ca khan si le mu. Lunglawmh le thluachuah kong ah khan atu i vei pawl nih hin chanthar pawl nih ti ko seh chanthar i a cheukhat nih ziah thla hlan lio ah blessed timi ko cu lunglawmh happy ti an kan thlenpiak an.